Tere! Oled hakanud kuulama peaasi.ee vaimse tervise teemalist taskuhäälingut Pearaadio. Selles podcastis räägime vaimsest tervisest ja selle hoidmisest. Mina olen peaasi.ee kommunikatsioonijuht Jaanika Palm ja täna olen siin saatejuhi rollis. Me salvestame seda saadet novembri viimasel nädalal ja tänase saate teemaks on skeemiteraapia. Mis on skeemiteraapia? Kellele see sobib? Kuidas see saab meid aidata? Sellest ja paljust muust räägime meie tänaste saatekülalistega. Minuga on stuudios psühholoog, pere- ja skeemiterapeut Julia Laanemets ja kliiniline psühholoog, skeemi- ja psühhoterapeut Marika Paaver. Tere tulemast Pearaadiosse! Tere! Tere! Aga väga tore, et olete siin ja saite tulla, aga võib-olla enne kui liigume teema juurde, saame äkki natuke paremini tuttavaks, et rääkige pisut oma tegemistest. Kaua olete valdkonnas tegutsenud, mis rollides olete vaimse tervise maastikul tegelevad olnud? Mina olen siis Marika, mina olen psühholoogia valdkonnas kuskil 20 aasta ringis tegutsenud, alguses olin teadlase, õppejõu, kaasprofessori rollis, aga samal ajal kogu aeg kliiniline praktika oli seal kõrval, töötasin haiglas, psühhiaatrihaiglas 15 aastat ja praegu tegutsen peamiselt oma erapraksises. Aga väga hea, aitäh Julia, kuidas sina oled valdkonnas tegev olnud, millistes rollides? Mul on samuti nagu Marikalgi mitu erinevat rolli ja mul on küll lühem staaž psühholoogina, sest psühholoogia on minu teine haridus, aga ka minu eelmised ametikohad ja minu haridus on seotud olnud inimestega. Nii et inimestega olen ma töötanud juba pikalt erinevas rollis. Ja nüüd siis psühholoogina samamoodi erapraksises ja mina olen pereterapeut, töötan perede ja paaridega ja olen ka skeemiterapeut. Aga võib-olla natukene räägime ka sellest, et kuidas skeemiteraapeni jõudsite? Et minu jaoks skeemiteraapia oli nagu selline silmi avav, ma lugesin lihtsalt seda esimest nagu raamatut või manuaali ja see aitas mul aru saada, miks inimesed käituvad vahel väga ebaloogiliselt või miks nad näiteks võivad ennast näljutada, kuigi nad on alakaalus, miks nad ma ei tea, karjuvad enda laste peale, kuigi neil ei ole nagu mingit hetkes mingisugust ebaturvalist olukorda. Miks sellised käitumisviisid püsivad? Ja skeemiteraapia aitas seda mõista ja selle kaudu inimesteni tegelikult paremini jõuda, et inimesed ise ka aru saaksid, kust see tegelikult tuleb ja nagu juurpõhjusteni jõuda. Julia, kuidas sinu teekond on olnud? Skeemiteraapini? Ma õppisin korraga kõike. Ma ütlesin, et see on minu teine haridus ja siis ma kompasin ja otsisin seda väljundit psühholoogina, et mida mulle meeldiks rohkem teha. Ja läksin õppima pereteraapiat, mis mulle väga sobis. Aga kuna ma juba töötasin psühholoogina, siis seal mul oli vaja selliseid kohe praegu tööriistu. Ja siis otsisingi erinevaid väljundeid ja tööriistu ja jõudis minuni skeemiteraapia koolituse kuulutus. Ja enne seda mõtlesin, et mida ma endale teen, miks ma korraga nii palju kraban ja et see on selgelt liig, aga ma ei ole kordagi kahetsenud, et ma siiski läksin sellele koolitusele, sest see aitas eelkõige, aitas mul endaga kontakti saada. Sest kuigi ma selleks ajaks juba õppisin pereteraapiat ja käisin ka pereteraapias, mul oli mingi plokk peal, mis tõttu ka minu pereteraapia ei liikunud edasi, nii nagu ta oleks võinud. Ja skeemiteraapia juba ainuüksi koolitus ja kõik need praktilised harjutused koolituse raames aitasid mul endani jõuda. Ja see tõttu on mul sellest hetkest ka väga suur usk skeemiteraapiasse ja mina oma töös kombineerin väga palju pere- ja skeemiteraapiat. Väga äge. Aga enne kui lähme veel meie tänase põhiteema skeemiteraapia juurde lähemalt, siis räägime natuke vaimsest tervisest üldisemalt, et kuidas teie igapäevaselt oma vaimset tervist hoiate, eriti praegu sellisel pimedal, vihmasel, kõledal ajal? Mis teie nipid, trikid on? Minu jaoks üks oluline asi on tähenduslikud suhted. Et
kui me räägime skeemiteraapiast, selle keskmes on emotsionaalsed vajadused, eks ju, ja no tähenduslikud suhted, kus saad olla sina ise, autentne, need nagu täidavad seda vajadust ja see on üks enesehoole praktika, et oleks sellised sõbrasuhted, kollegiaalsed suhted, paarisuhe on mul selline, kus ma tunnen end vabalt. Lastega saan hullata, möllata ja täita vajadust nagu niisuguse mängulisuse järele, et need on tähtsad. Ja noh, kindlasti on minu jaoks A ja O on liikumine, et jõutrenn, kõndimine, mis iganes, et see on teine oluline enesehoole nipp. Nii äge on kuulda, et 2 vaimse tervise vitamiini on sul niimoodi siin pimedal ajal kasutamisel, et head suhted ja liikumine on ka vaimse tervise vitamiinid, et väga äge. Aga Julia, kuidas sinuga? Ma arvan, et mind aitab eelkõige teadlikkus ja muuhulgas ka teadlikkus oma väärtustest ja tervis, muuhulgas vaimne tervis on minu jaoks nagu väga-väga oluline väärtus, sest ma tean, et kui mul ei ole tervist, siis ma ei suuda ka muid asju teha. Ja seetõttu ma teadlikult hoolitsen enda eest ja nende vitamiinide eest, nende olemasolu eest ja minu jaoks on sellised 4 vaala on uni. See on number 1. Kui ma ei maga, siis ma ei suuda mitte midagi muud teha, nii et ma magan 9 tundi ööpäevas. Kindlasti tervislik toitumine ja liikumine, nagu Marikalgi. Liikumine, erinev liikumine, on see jalutamine, on see jõutrenn, on see aeroobne trenn, tantsimine kindlasti sinna juurde. Ja lisaks nagu terve rida selliseid, 4. vaal, mida ma ütlesin, 4 vaala. 4. on kindlasti suhted, nagu Marika ütles, et see on selline üks väga-väga oluline asi, mis täidab ja millesse tasub investeerida selleks, et see annaks tagasi. Et väga teadlikult hoolitsen oma suhete eest lähedastega ja sõpradega. Ja terve rida mingid väiksed asju, näiteks minu hästi suured sõbrad on külmdus, kuum saun, nõelmatt, loomad, loodus, hea muusika ja kindlasti head raamatud. Ma arvan, et mõni kuulaja äkki sai siit ka mõne uue asja, et nõelmatt võib-olla ei ole selline kõige levinum, aga võib-olla midagi, mida tasuks proovida. Ma mõtlesin, et ma lisan, et kas teil on seal vaimse tervise vitamiinide hulgas ka mingi loominguline eneseväljendus toodud? Praegu veel ei ole, aga võib mõelda. Et väga oluline näiteks, kui Julia ütles raamatud, siis ma mõtlesin, aga kirjutamine. Kirjutamine, joonistamine on tegelikult ka üks viis tegelikult oma tundeid kuskile panna. Mina vahel kirjutan ja vahel ma kirjutan endale, kui skeemiteraapia terminites rääkida, et kirjutan nagu oma tundeid sisemise lapse perspektiivist, aga ma võin ka vastata endale, anda endale nõu või lohutada ennast sisemise või täiskasvanu oleku perspektiivist. Ja see võib olla selline eneseabi nipp. Ja see on ka väga hea asi, mida tasub kindlasti proovida. Aga liigume nüüd meie tänase teema juurde ja alustame täitsa algusest. Mis on skeemiteraapia ja kuidas see erineb teistest teraapiameetoditest? Et skeemiteraapia nagu tegeleb erinevalt mõnedest näiteks kognitiivkäitumisteraapiast, mis on esmane nagu ravivalik tegelikult erinevate psüühikahäirete puhul. Ja kliinikus kasutatakse seda hästi palju. Et ta erineb selles mõttes, ta ongi kasvanud välja sellest kognitiivkäitumisteraapiast ja erineb selle poolest, et ta töötab rohkem ikkagi lapsepõlve mustritega ja mitte ainult siin ja praegu lahenduskeskselt. Ehk siis ta tegeleb vähem ainult sümptomitega, aga rohkem aluspõhjustega. Ei tegele ainult sellega, et kuidas nüüd praegu hakkama saada, et nii-öelda värvida see fassaad üle või sümptom kuidagi ei leevendada, vaid hakkab ka vundamenti tegelikult remontima. Ja seal ei ole nii, et me ainult analüüsime lapsepõlve, ta erineb analüütilisest või psühodünaamilistest teraapiatest selles mõttes, et me ei püsi seal lapsepõlve analüüsimise juures, vaid me pidevalt lingime praegust hetke, mis toimub praeguses inimese elus, mis on tema põhiprobleem, mis käitumist ta tahaks muuta ja me lingime seda sellega, mis juhtus siis või kust see muster alguse sai, kust see käitumine alguse sai.
ehk siis me kogemuslikult läheme tagasi nendesse olukordadesse, kus see tekkis ja tuleme jälle olevikku tagasi. Niimoodi sihuke pidev liikumine edasi-tagasi käib skeemiteraapias. See on nagu üks erinevus. Teine erinevus on see, et ta ei vastandu võib-olla ühegi teise teraapia koolkonnaga väga. Ta väga edukalt paneb tegelikult kokku need, integreerib erinevatest teraapiakoolkondadest pärit mõtteviise, tehnikaid ja mitte niimoodi suvaliselt, vaid ta on pannud nad ühtsesse süsteemi. Et see on tegelikult temal selline hästi unikaalne minu meelest. Kolmas asi on see, et ta töötab diagnooside üleselt, ehk siis häirete üleselt. Ta töötab mustriga, mis toodab depressiooni või ärevust. Mitte nüüd otseselt, et nüüd täna me töötame ainult sotsiaalärevusega. Ei, me vaatame seda, mis mõtteviis inimese sees ja milline kuidas ta maailma tõlgendab, mis viib selleni, et ta inimestega on väga ärev ja pinges. Ehk siis ta ei tööta ainult selle sotsiaalärevuse endaga, vaid see võib leevendada ka üldist ärevust, leevendada ka depressioone. Aga võib-olla, kui ma küsin veel vahele, et skeemiteraapias, et miks ta on skeemiteraapia, et mida see skeem seal tähendab? No selleks, et vastata sellele küsimusele, peame me enne rääkima vajadustest, sest see on üks väga oluline põhimõte skeemiteraapias. Me kogu aeg käime selle vajaduse ümber. Meil on inimestena kõikidel vajadused, ühelt poolt sellised ellujäämisega seotud vajadused, ka kehalised vajadused, aga teiselt poolt, kuna me oleme ikkagi emotsionaalsed ja sotsiaalsed olendid, siis meil on ka psühholoogilised vajadused, emotsionaalsed vajadused. Ja need vajadused võivad olla rahuldatud ja siis me tajume maailma kui sellist turvalist kohta ennast ka toredate inimestena, mis tähendab, et meil arenevad välja mingid positiivsed skeemid, ehk siis positiivne maailma enda taju. Aga tihtipeale ei ole alati kõik need vajadused rahuldatud. Tegelikult vist ei olegi selliseid inimesi, kellel lapsepõlves on alati vajadused rahuldatud, on olnud rahuldatud. Vanemad on ka inimesed, kellel on ka omad vajadused ja omad raskused. Nii et me kõik kogeme kas neid hetki, kui meie vajadused jäävad rahuldamata. Ja kui see kogemus on sagedane või selline toksiline või väga tugev, kus vajadused jäävad rahuldamata, siis hakkavad tekkima skeemid. Ehk siis nagu sellised filtrid psüühikas enda sees, läbi mille me tajume siis maailma ja iseennast, teisi inimesi. Ja just negatiivse kogemuse puhul kujunevad välja niinimetatud negatiivsed või mitte adaptiivsed, mitte kohastumuslikud skeemid, läbi mille maailma nähes tekivad mingid raskused, sest nad moonutavad seda pilti endast, pilti maailmast. Ja siis skeemiteraapias me tuvastamegi neid skeeme ja neid vajadusi, mis skeemide taga on. Aga kas võib ka öelda, et skeemid on käitumismustrid või see ei ole päris see? Skeemid on eelkõige tunded ja mõtted ja kehalised aistingud, sest tunded on nii või teisiti ju meie kehas. Nii et see on teisisõnu tegelikult lihtsalt ühendused ajus, mingid püsivad ühendused, mis aktiveeruvad iga kord, kui miski, mingi olukord siin maailmas või toimuvas meenutab seda esialgset stiimulit või triggerid. Ehk siis skeemid triggerduvad, aktiveeruvad ja see omakorda paneb meid käituma teatud viisil. Aga selle kohta on skeemiteraapias eraldi termin ja see on skeemi olek. Ehk siis käitumislik komponent on juba nii-öelda isiksuse osa. Ehk siis me kõik koosneme nende erinevatest osadest, mida me õpime elu jooksul. Ühelt poolt nad on universaalsed, et meil kõikidel on näiteks sisemine laps, sisemine haavatav laps ja sisemine vihane laps ja sisemine õnnelik laps ja mõned teised. Ja siis mingid kaitseolekud, aga... Kas ma võin ühe näite tuua selle kohta? Ütleme nii, et kui Julia rääkis, et skeem on selline mõtlemise või tundmise või kogemus,
see on ka kehaline kogemus. No ütleme, et inimesel on lapsena olnud emotsionaalse hüljatuse kogemus. Ootamatult keegi, kes on talle kallis, inimene lihtsalt kaob, läheb minema, jätab ta teise inimese, võõra inimese hoolda, mis iganes. Ja see on korduvalt juhtunud, näiteks on ebastabiilne siuke pidev nagu, et kas nüüd see inimene on olemas või ei ole, või ta on haiglasse jäetud pikaks ajaks ja ta ei tea, ta on pisike laps. Siis tal tekib hüljatuse skeem ja kui ta siis näiteks ühes olukorras, kus ta on paarisuhe, kiindumussuhe ja partner läheb lihtsalt üheks päevaks ära komandeeringusse, lähetusse ja see inimene äkitselt tajub, nagu ta oleks maha jäetud või tal on hirm, et äkki ta ei tulegi kunagi tagasi. Tal on siuke tohutu paanika. See on see skeemi aktiveerumine. Tal on uskumus, et inimesed võivadki ootamatult kaduda. Tal on tunne tohutu hirm, kurbus, üksildus, paanika, eraldusärevus selline nagu väikesel lapsel. Ja käitumine, see kuidas ta sellega toime tuleb, ta võib erinevalt, ta võib selle hakata helistama, küsima kinnitust, et kas sa ikka oled olemas, kas sa ikka tuled, ta võib vihaseks saada selle, ta võib hakata süüdistama partnerit, et see ei ole tema jaoks olemas. Ta võib hakata hoopis jooma. Ta võib erineval moel toime tulla sellega, selle skeemiga. Need on toimetuleku käitumised. See on väga hea näide, et mis aitab nagu aru saada, et mis see skeemiteraapia on. Aga ma lisaksin, et praeguseks hetkeks on kirjeldatud kokku 20 erinevat skeemi. Ja tegelikult on väga piiratud arv. Ja nad on seotud nende samade vajadustega, et kui näiteks turvalise seotuse vajadus on rahuldamata, näiteks Marika näites, siis võivad välja areneda ühte tüüpi skeemid ja kui näiteks autonoomia vajadus rahuldamata, siis teised skeemid. Ja et meil kõikidel need skeemid on, sest meil kõikidel on mingi negatiivne kogemus ja skeemiteraapia aitab neid siis mõista, tuvastada. See viibki jälle selle järgmise huvitava küsimuse juurde, et aga millised on need märgid, et inimene võiks kaaluda skeemiteraapiasse pöördumist? Et kui mingisugused probleemid on korduvad ja kroonilised, näiteks depressioonid on korduvad, siis üldiselt tegemist ikkagi mingi püsiva mustriga, mis seda depressiooni toodab. Kui on krooniline üldistunud ärevus näiteks, kogu aeg on pidev pinge sees, mis võib toota ka unehäireid, paanikahoogusid. Unehäirete ja paanikahoogudega me töötame võib-olla kognitiivkäitumisteraapia võtmes, nagu proovime ravida seda sümptomit. Aga kui seal on kogu aeg see pinge, mis toodab seda, inimene nagu ei saa lõdvestuda ja kogub neid pingeid ja kogu aeg on nagu natuke tunnetab lihaspingeid näiteks. Ja muretseb ja on valvas kõige suhtes, siis näiteks see on üks asi. Kui on nagu sellised kroonilised suhteprobleemid, kui millegi pärast kogu aeg partner ärritab meid, aga tegelikult nagu objektiivselt on tegemist piisavalt turvalise inimesega, aga kuidagi tekivad arusaamatused teineteisega, me tõlgendame partneri käitumisi kuidagi, et ta on paha või et ta on hoolimatu, kuigi ta tegelikult ei ole. Oleme liig nõudlik teise suhtes. Siis näiteks perfektsionismi teema, kui me ei saa asju lõpetatud või kuidagi kogu aeg otsime ikka neid vigu ja oleme kriitilised enda ja teise suhtes, teiste suhtes, kolleegide suhtes, kui me ei saa nagu lahti lasta oma standardist ja otsime seda täiust ja mida ei ole olemas, siis võib-olla veel midagi. Ma praegu mõtlesin selle peale, et skeemiteraapia on tihtipeale nii-öelda teise ringi teraapia. Esiteks ta on väljaõppes teise ringi teraapia, siis skeemiterapeutiks saab õppida inimene, kellel on juba mingi teraapia väljaõppe läbitud. Aga ta on tihtipeale ka klientide või patsientide jaoks teise ringi teraapia. Ehk siis kui näiteks mingi muu teraapia, on see vereteraapia või on see kognitiivkäitumisteraapia või midagi muud, ei anna seda soovitud tulemust, sest need mustrid on nii rigiidsed, nii jäigad, siis võib edasi abi otsida skeemiteraapia. Aga ma mõtlen, et neid skeeme, et siin üks hüljatud lapse skeem käis läbi ja et kui neid skeeme üldse kokku on 20, et teie praktika, mis need kõige levinumad skeemid on ja kas inimesel mitu erinevat skeemi tal võib esineda? Enamasti esinebki. Juba kas või sellepärast, et osa skeemidest
on niinimetatud esmased skeemid, mis tekivadki varajases lapsepõlves rahuldamata jäänud vajaduste tõttu. Ja siis on ka teised skeemid, ehk siis need, mis arenevad välja tema kaitsekäitumise tõttu. Ehk siis laps hakkab automaatselt midagi tegema selleks, et kaitsta ennast selle negatiivse kogemuse eest. Näiteks hakkabki tubliks lapseks, mille pinnalt areneb välja perfektsionism. Nii et tihtipeale on kombinatsioon nendest esmastest ja teisestest skeemidest. Aga ka esmaste skeemide arv sõltub ikkagi inimese kogemusest. Et väga sageli üldse need pinnal olevad skeemid võivadki olla sellised nii-öelda teisesed, et näiteks ütleme, meil on lapsel on selline emotsionaalse ilmajäetuse, emotsionaalse deprivatsiooni skeem. Ta on, see sageli tekib tegelikult väga tavalises peres võib see tekkida, et meil on, kui vanematel on palju tegemist, nad on ise emotsionaalselt nagu siuksed pidurdatud, vaoshoitud, nagu Eesti kultuuris on see väga tavaline, et pigem hoitakse asju endale, ei väljendata armastust. Ja aga laps vajab seda süllevõtmist, kallistamist, neid sõnu ja seda, et teda märgatakse ja temaga mängitakse, hullatakse ja kui seda ei ole, siis tal kujuneb selline üksilduse, tühjuse tunne nagu. Tal ei ole otsest traumat, ta ütleb, et kõik on väga hästi, ma kasvasin toredas peres, aga tal on selline skeem. Ja siis sageli ta siis avastab sellist asja, et kui ma siis millegagi väga hästi hakkama saan, tõesti see tubli laps, et teen midagi, laulan hästi, tantsin hästi ja siis ma saan kiitust ja tunnustust, siis selle tulemusena tekib heakskiidu otsimise või tunnustuse otsimise skeem. Ja see tunnustuse otsimise skeem on see, mis on siis pinnal, millega näiteks inimene tuleb, et ma tahan kogu aeg tähelepanu, ma tahaks, et iga päev mulle partner ütleks seda ja ma tahaks, kui ma ei saanud neid laike seal sotsiaalmeedias või neid oli vähem, kui ma ootasin, siis ma ei talu seda, sellise kogemusega tuleb ta. Ja kui me hakkame siis sellega tööle, siis sealt alt, selle heakskiidu otsimise alt nagu koorub välja see emotsionaalne ilmajäetus ja see teema ja me peame hakkama ise siis õppima oma nii-öelda terve täiskasvanu olekust lähtuvalt endale pakkuma seda tunnustust, seda nagu rõõmu iseendast, lohutust, hoolitsust, mõistmist ja kõike seda, mida tegelikult vajaka oli lapsena. Ehk siis võib-olla polegi neid laike vaja nii palju saada seal sotsiaalmeedias ja partneri poolt nii palju tähelepanu, kui me tahaks. Võib-olla ei pea nii palju tööd tegema, et saada tunnustust, sest see on ju meie kultuuri pandeemia, et me kõik töötame üle. Aga kas on ka mingisugused olukorrad, kus näiteks skeemiteraapia just ei ole soovitatav inimesele? Jaa, et nagu enne me ütlesime, ta on ikkagi teise ringi teraapia, et tegelikult on nii, et kui on tegemist mingi kriisiolukorraga, kui inimesel on nagu nii mingi muutus elus toimumas, on see siis lahutus või lein, kolimine, uude paika minek, kui kuskil ühiskonnas on need mingid siuksed suured muutused, me peame lahendama neid teemasid ja sellel hetkel skeemiteraapia ei sobi sellepärast, et skeemiteraapia nõuab mingit ressurssi inimeselt, et tal oleks emotsionaalset ressurssi, et tal oleks nagu aega, ruumi selleks, et töödelda neid lapsepõlve kogemusi, et üldse lubada neid vanu emotsioone üles ja seda ei ole selles kriisiolukorras. Siis oleks vaja kõigepealt, et kriis natuke vaibuks ja siis saab hakata vanade mustritega tööle. Ma tean, et skeemiterapeute tegelikult Eestis on ainult käputäis. Aga kuidas skeemiteraapia üldsegi Eestisse jõudis või kui kaua seda Eestis kasutatud on? Eestis skeemiteraapia sünd on aasta 2017, siis kui sai loodud Eesti skeemiteraapia assotsiatsioon ja toodud sisse esimene väljaõppe. Ehk siis sellel aastal lõpetas esimene lend skeemiterapeute. Pärit skeemiteraapia üldse on Ameerikast ja maailmas on ta kasutusel olnud juba pisut üle 30 aasta. Tegelikult kasutusel üle terve maailma, et nagu väga-väga ka eksootilistes piirkondades kasutatakse tänapäeval skeemiterapiad. Eestis siiski veel üsna lapse kingades, et tõepoolest ei ole palju need skeemiterapeute, kuigi väljaõppe tänaseks on läbinud ikka
rohkem kui 100, Kindlasti, tegelikult 150 ringis juba või varsti hakkab 200 lähenema, aga väljaõpe ei tähenda ainult koolituse läbimist, väljaõpe tähendab ka praktiseerimist, superviseerimist, ehk siis töötamist juhendamise all ja sellele järgneb ka sertifitseerimine ja alles siis saab inimene nimetada ennast skeemiterapeudiks. Nii et enne seda ta võib kasutada skeemiteraapiat või skeemiteraapia mingeid meetodeid, aga selleks, et tõesti saaks kuhugi kirjutada, et ma olen skeemiterapeut, peab kogu selle protsessi läbima, sest see ongi õppeprotsess, teooria pluss praktika. Ja seda litsentsi tegelikult see on rahvusvaheline litsents, ehk siis seda väljastabki rahvusvaheline skeemiteraapia assotsiatsioon, et see tähendab, et see supervisioonid on ka praegu ikkagi hästi palju välismaa põhised veel. Ja meil on, nagu ma ütlesin, et neid koolituse läbinud on palju, sertifitseeritud terapeute on 5, neist 1 on ka juba teise järgu, ehk siis edasi jõudnud skeemiterapeut. Ja on ka 1 paari skeemiterapeut. Mina. See on Julia. Väga uhke. Aga võib-olla kui me lähme veel selle teemaga rohkem sügavamalt ja lähme sinna teie teraapia kabinetti, siis milline näeb välja tüüpiline skeemiteraapia sessioon? Jaa, et see sõltub tegelikult natukene sellest, kuidas see inimene sinna jõuab, mida ta juba enne on teinud, et tegelikult ju inimene tuleb probleemiga ja siis me ikkagi valime, et mida me temaga tegema hakkame, võib-olla alguses on vaja kiiret abi kuidagi käitumise muutmisel või lihtsalt kriisiabi. Aga kui me oleme otsustanud skeemiteraapiat ikkagi alustada, et siis alguses on see niimoodi, et võib-olla me alguses rohkem kaardistame ja proovime aru saada ja lähme siis see on koostööprotsess, eks ju, alguses juhib seda rohkem esimestel seanssidel kindlasti terapeut juhib seda rohkem või tutvustab kogu seda mudelit ja aitab kliendil panna nagu tema lugu sellesse, näha skeemiteraapia terminites ja selles võtmes. Ja siis hiljem, kui on juba pikemalt inimene käinud, siis hakkab tema seda ise juhtima rohkem, kuidas ja mida ta tahab, et tehtaks. Aga ütleme, see seansi struktuur on umbes selline, et ütleme esimene kolmandik seansist inimene tegelikult räägib mingist asjast, mis tal on tegelikult, mis toimub tema elus, mis tal parajasti, mis tunne tal praegu siin on, see võib ka teraapias, et kuidas ta ennast tunneb seal teraapia kabinetis hetkel. Ta võib rääkida, mis eelmisest korrast talle meelde jäi, ta võib mis iganes, see on nagu suhteliselt vaba. Ja siis selle käigus me otsustame, et mida me siis teeme sellega. Mingid tehnikad võivad olla mingi visualisatsioon, mingi meditatsioon, mingi rollimäng. Toolidel inimene räägib erinevate osadega, sisemise lapse, terve täiskasvanuga. Neid on väga palju erinevaid variante, mida me võime teha. Mingid harjutused, kehalised harjutused. Ja siis me kolmandik seansist teemegi seda harjutust. Ja siis kolmandik seansist me võtame kokku, mis toimus, mis see andis, kuidas ta nüüd end tunneb, mida see muutis, mida ta õppis, mida ta tahaks kodus harjutada ja läbime selle kokku. Nii-öelda maandume sellest emotsionaalsest tööst, mis siis toimus seansi keskel. Ja Julia. Lisan, et me täpselt samamoodi 3 saame jagada kogu teraapia protsessi algusest lõpuni, et alguses me kuulame ja hindame ja tuvastame skeeme ja püüame aru saada, et mis need olekud on, mis on toetavad olekud, mis on segavad olekud. Siis me tegeleme nende skeemidega, me teeme ka vajadusel traumatööd ja siis me keskendume järjest rohkem just sellele tervele täiskasvanule, ehk siis ressurssidele ja toimetulekule, et inimene õpiks ise toime tulema, et alguses aitab selles osas väga palju terapeut, siis järjest rohkem inimene muutub iseenda armastavaks vanemaks ja terveks täiskasvanuks. Teie mõlema jutust käis siin nüüd korduvalt läbi sõnapaar terve täiskasvanu. Räägime sellest natuke, mis asi on terve täiskasvanu selles protsessis? Terve täiskasvanu on ka üks olek, ehk siis skeemiolek, ehk siis üks osa meie isiksusest. Ja kui me mõtleme üldse, kes on täiskasvanu, täiskasvanu on ju olnud millalgi laps, siis on ta teismeline ja teismea lõpuks või kuskil umbes 25. eluaastaks areneb välja tema aju,
ja ideaalis selleks hetkeks on inimene ühelt poolt sellistes tähenduslikes suhetes teistega, samas on ta iseseisev, suudab alustada iseseisvat elu, oskab tööd teha või tal on mingi rida oskusi selleks, et olla iseseisev ja toime tulla. Ja ta oskab võtta vastutust oma elu eest ja selleks on tal integreeritud aju. Ehk siis see integratsiooniprotsess käib ju terve teismeea. Ja ideaalis teismeea lõpuks on tal need erinevad ajuosad piisavalt arenenud ja teevad omavahel head koostööd. Nii et see integreeritud aju on see sama terve täiskasvanu, ehk see osa meist kõikidest, osa isiksusest, mis oskab olla tervetes suhetes, oskab neid luua ja hoida ja vajadusel lõpetada, kui see suhe ei ole terve, oskab olla autonoomne, iseseisev, võtab vastutust, suudab vajadusel teiste eest hoolt kanda, aga samas suudab ka ei öelda seal, kus vaja on. Ta oskab rõõmu tunda ja leida need naudingud, enda jaoks sobivad naudingud. Ta üldiselt peab tervislikku eluviisi, ehk siis nagu täiskasvanulik käitumine. See on nagu küpsus põhimõtteliselt. Mingisugune vaimne küpsus ja see otse minu jaoks hästi oluline terve täiskasvanu märksõna on paindlikkus. Et kui skeemide puhul need on sageli hästi nagu jäigad, et mõttemustrid on alati nagu korduvad ühtemoodi, me oleme nagu kinni nendes. Kui skeem on aktiivne, siis me mõtleme ühtemoodi, et ma pean näiteks või mis iganes. Terve täiskasvanu näeb seda nagu paindlikult, et nüüd on aeg töötada, nüüd on aeg puhata. Ta kuidagi, ja ta vaatab, kui vahel on vaja väga palju tööd teha, eks ju. Aga siis ta jälle teinekord nagu leiab selle, et ta ei pea kogu aeg seda tegema, sest ta teinekord leiab selle viisi puhata. Et ta suudab ka nii, et ma pean ennast suutma kaitsta, aga ma pean ka teist suutma mõista, et ta nagu kuidagi kogu aeg balansseerib selle vahel. Et mis on oluline mulle, mis on oluline teisele, et suhe ka püsiks, et ma enda ajaduste eest seisan nii, et ma ei tee teistele haiget. Selline teatud nagu võime nagu näha tervikpilti, mitte jääda kinni mingisse ühte oma vajadusse ja nõuda siis selle täitmist, vaid teha seda paindlikult. Ma lisaks, et see tasakaal, selliselt balansseerib, et tasakaal ja küpsus. Ja skeemeteraapias on ka selline mudel nagu 2 jala mudel, mis põhinebki 2 peamisel vajadusel, ühelt poolt on see turvaline seotus, ehk siis kontakt teistega, see meie tunne ja teiselt poolt see sama autonoomia, iseseisvus, isiklik ruum ja isiklikud piirid, ehk siis nii-öelda mina tunne ja tervel täiskasvanul on ideaalis 2 jalga, mina ja meie ja ta suudab seista 2 jalal või kui tal on vahel vaja kõikuda, siis ta leiab ikkagi tasakaalu võimalikult kiiresti. Et tasakaal on kindlasti selline väga oluline terve täiskasvanu märksõna. Et terve täiskasvanu on siis see, mille poole skeemiteraapias püüeldakse ja tundub siuke päris keeruline protsess, et kaua see aega võtab, et kaua tavaliselt skeemiteraapia kestab, et öelda, et jah, inimene on nüüd terve täiskasvanu või et kas me saame seda ühel hetkel öelda? Ja see on natuke, võib meid lõksu panna, kui me hakkame nüüd ütlema, et nii, et praegu ma nagu ei ole ja siis ma olen tegelikult, kõigil inimestel on see terve täiskasvanu kuskil mingis mõttes olemas. Meil on vaja nagu rohkem ligipääsu talle, terve täiskasvanu lihtsalt areneb kogu aeg läbi elu, oskusi saab ta alati juurde omandada. Ta on olemas, me lihtsalt peame ta ära tundma, see osa meis. See on ka teraapiasse tulles olemas, see inimene, kes tuleb ja otsib abi, see on terve täiskasvanu käitumine tegelikult juba. Ja ta tunnistab, eks ju, et ta vajab abi või tahab midagi muuta. See on otsus, see on ikkagi väga terve täiskasvanu käitumine. Ehk siis, et see kestus võib olla väga erinev. Me ei saa öelda, et peab käima teatud aja. Absoluutselt ei ole. See on tegelikult nii, et võib olla ka skeemipõhine nõustamine, kuid see ei pea olema nii, et on selline teraapiaprotsess ja kindlasti peab käima kord nädalas. Ideaalis selleks, et tõesti saada, ütleme, poole aasta jooksul muutust, oleks hea, kui inimene tegelikult pool aastat käiks kord nädalas, sest see on siuke protsess, eks ju. Tavaliselt Eestis, kui me tüüpiliselt vaatame, inimesed ei jõua ei rahaliselt, kuna see on võib-olla nagu ikkagi tasuta on seda raske saada Tervisekassa finantseerimisel.
et siis inimesed käivad 2 nädala tagant, rahaliselt, ajaliselt on see nagu võimalikum enamiku jaoks. Ja siis ongi, et umbes nad näevad niimoodi, et saavad tagasisidet oma tuttavate ja sõprade käest, et tead, midagi on sinus muutunud, saavadki nad umbes aasta pärast. et niimoodi on, aga et saab tegelikult teha ka lühiajaliselt skeemipõhist nõustamist ja ikkagi on sellest ka midagi kasu. Võib-olla see ei muuda juurdunud mustrit, aga inimene saab endast paremini aru lihtsalt. Me ei saa öelda, et inimene peab teatud maal käima, aga kui neile see meeldib ja sobib, siis nad ikkagi enamasti minu kogemuse kohaselt tahavadki käia mõned aastad nagu selles protsessis. Lisaks omalt poolt, et see pikkus sõltub ka suures osas sellest algprobleemist, nende, ütleme, segavate olekute hulgast ja sügavusest, kindlasti motivatsioonist ja ressurssidest. 2 neist Marika juba nimetas, et see aeg ja raha, aga ka see vaimne ressurss, see jõud. Kindlasti sõltub ka sellest, kui traumeeritud inimene on. Ja sellest omakorda, millised on tema kaitseolekud, millised kaitsed, kui tugevalt ta neid kasutab. Need, siin on nii palju asjaolusid, mis lõppkokkuvõttes mõjutavad seda protsessi. Et minu praktikas on mõningaid lühikesi töid ja väga tõhusaid töid ja samas ka väga pikki töid mitu aastat järjest. Et see on väga individuaalne. Ja siin juba kuulsime, et skeemid võivad väga mõjutada meie igapäevaelu, aga kuidas skeemid seostuvad vaimse tervise probleemide tekkimisega? No ma enne rääkisin natuke sellest ärevusest, kroonilisest ärevusest ja depressioonist, eks ju, et kuidas võib skeem toota kroonilist ärevust, et väga sageli, kui inimesel on näiteks kogemused, ütleme, et teda on kuidagi ära kasutatud või väärkoheldud talle lähedased inimesed, omaenda hoolitsejad või esmane kiindumussuhe, kus ta on kogenud, et ei ole tema suhtes oldud hea, eks ju. Siis tal tekib usaldamatuse skeem, mis alati väärkohtlemisest tekib praktiliselt. Ja kui tal on usaldamatuse skeem, siis et ta õpib nagu nii-öelda sellega toime tulema nii, et ta on hästi valvas igasuguste märkide suhtes, äkki keegi tahab mulle halba. Ja see valvsus nagu hiilib talle nagu närvisüsteemis nagu keha tasandile, et tal on kogu aeg see pinge sees. Ta lihtsalt ei suuda ja ei julge lõdvaks lasta, sest siis võidakse talle kuidagi kurja teha või ta äkki ei pane tähele, et midagi nüüd on juhtumas. Seesama võib mõne teise skeemi puhul ka olla, see valvsus võib toimetuleku viis olla ja see toodab kroonilist ärevust. Või teine variant näiteks, sotsiaalärevus, väga levinud psüühikahäire, kuskil kõige levinum ärevushäire, kuskil 7% inimestest on seda, eks ju. Ta võib esinemisärevusena lihtsalt väljenduda, aga ikkagi me oleme sotsiaalsed loomad ja see on väga oluline teema, et me inimeste, kuidas inimesed meid vastu võtavad ja kas me kuulume siia gruppi ja kas me oleme omaks võetud. Ja kui sellel lapsel näiteks on koolikiusamise kogemust, see on jällegi traumakogemus, eks ju, tal võib tekkida, ta on lihtsalt millegi poolest näiteks erinev, ta on pikem või ta on lühem või tal on teist värvi juuksed või teist värvi nahk ja ta lihtsalt saab selle tõttu mingit narrimist või sellest võib kujuneda see, et ta hakkab mõtlema, et ma olengi olemuslikult erinev, ma ei sobigi, mul on midagi viga äkki, et miks nad mind kiusavad. Ja tal on defektsuse skeem, siis tal on siis sotsiaalse isolatsiooni skeem ja ta muutub ka nagu sellistes siis sotsiaalsetes olukordades, näiteks ta ei julge teisi ligi lasta, ja siis ta on siuke pidevalt nagu ärev, pinges, ta on emotsionaalselt pidurdatud ja seal tekivad ka igasugused sellised, tal võivad sõltuvushäired tekkida, et ta hakkab siis kasutama alkoholi, et ennast lõõgastada suhtlemise olukordades näiteks. Et see viib, enda kaitsmine selle skeemiga seotud valu vastu viib mingi psüühikahäire väljakujunemiseni. Või näiteks laps on selles samas emotsionaalses ilmajäetuses kasvanud ja ta õpib end lohutama toiduga näiteks. Kui tal on mõnusam olla, kui ta sööb kommi. Ja sellest kasvab välja mingi söömishäire näiteks. Sellisel moel need kaitsekäitumised sageli võivad väljenduda siis psüühikahäirena ja meil on väga raske loobuda kaitsekäitumisest, sest muidu tuleb see valu üles, see algne valu, mis seal kasvukeskkonnas oli. Et meile tehti haiget, meid kiusati või meid jäeti hooletusse. Ja
Aga kuidas terapeut toetab klienti keerulistel hetkedel, kui skeemid võivad aktiveeruda? See on niimoodi, et hästi oluline osa sellest skeemiteraapiast on ka terapeutiline suhe. Ja sellepärast, et üldse kui skeemid võivad aktiveeruda ka teraapiaruumis, kui me räägime nendest asjadest, eks ju. Kui inimene tuleb oma kaitsemüüride tagant välja või lõdvestub, siis tal on vahel korraks võib olla väga hirmus olla, eks ju. Ja et selleks peab olema see teraapiaruum tema jaoks väga turvaline paik. Tal peab olema see piisavalt turvaline suhe tekkima selle terapeudiga, nii et ta usaldab ja julgeb olla haavatav terapeudi juuresolekul. Ja see sõltub jällegi mõnel inimesel võtab see kauem aega, mõnel vähem, et seal hakata usaldama. Ja teraapiaruumis me õpime hästi palju selliseid maandamistehnikaid, lõõgastumistehnikaid alguses, selliseid mingid selliseid enesekaastunde, mingeid fraase või väljendeid, mida endale öelda, et need tunded on okei, või mingid sellised asju me harjutame alguses, et inimene siis saab kasutada, kui me juba skeemiga seotud valu üles toome. Et me alguses hästi palju ikkagi arendame oskusi ja tehnikaid, kuidas ennast lohutada, maandada, rahustada, piire seada. Ja palju on ka kehalisi tehnikaid, mis kiiresti mõjuvad, mida me õpetame. Kas see Ja, Julia. Skeemiteraapias on väga olulisel kohal nii nimetatud piiritletud vanemlikkus. Ehk siis terapeut on kliendile piisavalt hea vanem, vähemalt alguses. Piiritletud selles tähendus ikkagi teraapia kontekstis, et kuskil see vastutus lõpeb. Aga terapeut pakubki ja aitab rahuldada neid samu vajadusi, mis on jäänud rahuldamata või mis hetkel on rahuldamata, just emotsionaalseid vajadusi. Ja eelkõige just selle turvalise seotuse järele. Aga võib-olla just autonoomia vajadus on rahuldamata, siis on väga tähtis tuvastada, mis rahuldamata vajadused on seal baasil. Ja siis terapeut hakkabki pakkuma seda, mis on jäänud vajaka ja õpetama endale seda pakkuma, ehk siis saavad arendama terved täiskasvanud. Terapeut võib-olla otseselt ei saagi pakkuda, aga ta mudeldab. Ta näitab ette seda hoolivat vanemat, et see klient saaks õppida sellest. Ja me koostöös ju otsime neid sõnumeid, mis on kasuks, et kui see autonoomia vajadus oli täitmata, siis terapeut annab seda, et ma usun, et sa saad seda otsust teha. Mina usun, või julgustab hästi palju ja et proovime ja sellest pole midagi, kui see ei tule välja. Proovime kas või 10 korda. Ta annab hästi palju võimalust sellele kliendile ise teha mingeid asju ja otsustada. Aga kui see on turvatunne, siis ta pakub palju mõistmist, toetust, lohutust. Ja kui see on mängulisus, siis nad võib-olla koos teevad mingisugust sellist spontaansust nõudvat mingit harjutust, kus mingit tõesti rollimängu või kas või isegi mänguasjadega mängu või palliga mingit, mida iganes, kus inimene saaks lihtsalt teha midagi, mis spontaanselt pähe tuleb või midagi loomingulist. Või terapeut aitab meenutada, mis on need toredad asjad, mida on nauditav teha ja siis klient teeb seda väljaspool teraapiaruumi. Aga lisaks on veel selline oluline asjaolu seoses skeemidega see, et vahel ei piisa ainuüksi sellisest käitumuslikust tööst, et me lihtsalt tuvastame neid mitte toimivad olekuid ja siis püüame asendada terve täiskasvanu käitumisega ja see tavaliselt juhtub siis, kui inimesel ongi trauma taustal. Ja trauma ja siis sellest tulenev skeem aktiveerubki väga paljudes olukordades või teatud olukordades. Ja sellisel juhul skeemiterapeut on ka traumaterapeut, ehk siis skeemiteraapias on terve rida tehnikaid, mis võimaldavad teha traumatööd selleks, et seda skeemi vähendada või pehmendada, et ta ei aktiveerukski nii kergelt, sest see on ka ju närvivõrgustik ajus, ja siis me programmeerime aju ümber. Ja siis, kui see ei trigerdu ja aktiveeru see skeem nii kergesti, siis on palju lihtsam ka käitumuslikult mingisugune funktsionaalselt tasemel oma elus mingid muutusi teha, mis on tervislikumad, jätkusuutlikumad, paremad.
Aga kuidas mõõta skeemiteraapia edukust, ja kas tulemused on alati püsivad või et kui inimene käib, mõne aja pärast tulevad need skeemid tagasi, et kuidas sellele vaadata? Et skeemiteraapia edukuse mõõtmine käib selle kaudu, kuidas me alguses eesmärgiga kokku lepime, et mida see inimene tegelikult tahab saavutada, eks ju, kui ta tuleb. Et see võib väga erinev, see võib olla käitumuslik mingi, et ma näiteks teen mingit asja rohkem ja selle järgi saan aru, et see muutus on toimunud. Aga üldiselt ikkagi, et inimene tunneb ära terve täiskasvanu rohkem, ta on kontaktis rohkem oma emotsioonidega, et seal on tervikpilt, et ta ei ole ainult mitte analüüsi asju, vaid ta ka suudab emotsiooni reguleerida, et vajadusel mitte alla suruda, mitte ära lõigata, vaid ta tunneb ära emotsioonid ja samal ajal nagu on valmis seda siis kas vähendama või ka väljendama, eks ju. Sellised väga erinevad viisid või tulemuse indikaatorid võivad olla. Aga püsivusest ma tahaks tuua ühe näite ühest uuringust, mis Hollandis oli nagu selline olukord, kus käisid inimesed skeemiteraapias ja seda uuriti ja siis ühel hetkel nagu rahastus lõppes ära ootamatult, nagu ikka juhtub, et riigil raha enam ei ole. Ja oli seal neil mingi, ma ei mäleta palju, see oli 40 seanssi või 50 seanssi nad said. Ja siis nad olid väga juurdunud mustritega, ilmselt ka isiksushäire diagnoosiga inimesed, eks ju, kellel oli vaja pikka teraapiat ja terapeudid olid õnnetud selle üle, et nüüd ei saa enam teha ja kuidas. Aga uuringut saadi jätkata ja ikkagi võeti need inimesed uuesti aasta pärast letti ja vaadati veel 2 aasta pärast, kuidas neil läheb. Ja mis oli siis nagu positiivne üllatus oli see, et tegelikult teraapia mõju oli edasi läinud. Ehk siis tegelikult paranemine oli läinud ilma teraapiata ka edasi ja mitte jäänud samale tasemele. Vaid et mingil moel inimene hakkab ellu rakendama uusi käitumismustreid ja see hakkab tootma talle positiivset tulemust. Ehk siis võib olla tegelikult mitte ainult, et püsiv, vaid isegi nagu edasi. Inimene saab enda terapeudiks nii-öelda, kui ta on ikkagi pikaajaliselt käinud. Seda isegi ei osatud oodata, et see nii võiks olla. Ja püsivusega on umbes nii ikkagi, ma ütleks nagu keeleõppega, et mingid asjad, mis sa oled ära õppinud, ega sa päris nagu ära ei unusta, kuskile tasandile jääb. Aga võib olla nii, et kui ei rakenda üldse vahepeal, et siis nagu ununeb ära või muutub passiivseks see keel, see skeemiteraapia keel. Me unustame oma sisemise lapse jälle ära näiteks. Ja jälle oleme kuidagi vanasse mustrisse langenud, see võib juhtuda küll. Aga siiski see on siis palju lihtsam jälle uuesti välja võtta. Mul on olnud ikkagi inimesi, kes on käinud kunagi aastaid tagasi ja siis on tulnud mingi uus suur probleem või teema, mis iganes lapsega juhtus midagi. Näiteks midagi ja siis neil on vaja uuesti tulla ja tegelikult on see töö, mis enne on tehtud, see on nii palju aitab tegelikult nüüd selles ka kriisiolukorras siis ennast aidata. Mulle on ka kirjutatud niimoodi 10 aastat hiljem, et tead, et ma ei tea, mis ma praegu teeks, kui me ei oleks õppinud siis neid asju, mis me siis õppisime. See 10 aastat on nagu, mulle oli niimoodi, et see ei ole päris skeemiteraapia lugu, sest ma ei olnud 10 aastat tagasi skeemiterapeut. Ma tegelikult natuke, kui ma seda näidet toon, siis see ei käinud selle kohta. Aga kui me oleme töötanud püsivate mustritega ja siis ikkagi see inimene ütleb, et ta sai hakkama paremini tänu sellele, et tal olid need oskused mingisuguse asjaga, mis juhtub, sest elus juhtub palju asju tegelikult inimestel, millega vaja toime tulla. Et need on nagu minu meelest need näited püsimisest, mõju püsimisest. Ja skeemiteraapia on ka uuringute kohaselt tõhus teraapia ja peamine põhjus ongi selles, et me ei tegele nagu selle sümptomiga. Sümptomiga me tegeleme ka. Aga selleks, et mõista, mis sümptomi taga on. Nii et me tegeleme algpõhjustega ja kui see haav, see võib-olla trauma seal all on ära tervendatud, siis on palju lihtsam ka neid oskusi rakendada ja selle tõttu nad on püsivamad. Aga loomulikult see lõppkokkuvõttes sõltub inimese motivatsioonist, ressursikusest, algprobleemist, elukvaliteedist ja nii edasi, et need on kõik, ja lõpuks ka isiksuse ja temperamendist, et need on kõik mõjutegurid. Mina ütleks pigem nii, et kellega tööle hakkab, et sellel ta ikkagi midagi püsib ka, aga osadel ta ei pruugi tööle hakata või me ei pruugi leida seda teed selle inimeseni või seda turvalist kohta seal teraapiaruumis. See ei ole nii, et see kõigiga töötab ja kõigile sobib, loomulikult mitte.
nii tore on kuulda, et sa, Marika, jagasid siin neid selliseid edulugusid juba, aga ma võib-olla küsiks ka seda, et mis on terapeudi jaoks kõige suuremad väljakutsed skeemiteraapiaga töötamisel? Mina ütleks, et võib-olla kõige raskem, eriti algajale skeemiterapeudile, on toimetulek enda skeemidega ja enda olekutega, mis aktiveeruvad teraapia ruumis. Ja skeemiteraapia on selle koha pealt äge teraapia, sest juba väljaõppe käigus me peame tegelema iseendaga. Nii et see, mida paremini me mõistame ennast, oma skeemide ja olekute baasil, seda paremini me suudame ka teisi aidata. Ja ikkagi, jällegi me oleme kõik inimesed ja kõikidel on skeemid olemas, nii et ka skeemiterapeutidel on omad skeemid ja muid on ka siin tuvastatud, millised nad tihtipeale on. ja võib juhtuda, et üks või teine klient trigerdab oma käitumise või oma skeemiga või oma olekuga terapeudi skeemi. Ja siis on väga tähtis seda mõista vajadusel, kas ise läbi töötada näiteks superviisori abil või oma terapeudi abil või siis panna kliendiga kohtumisel lauale, kui see on selline interpersonaalne teema. Ja see võib omakorda võib-olla väga abistav ka kliendile, kui ta saab sellise ausa tagasiside ja siira enese avamise, et sõltub muidugi olukorrast. See on väga põnev. Marika, kas midagi väljakutsete poolt tahad veel lisada? Ma arvan, see, mis Julia ütles, et ma olen sellega täiesti nõus, et see on põhiline, miks võib-olla see väljaõpe ongi, miks ta on teisene, miks see on keeruline, et terapeut ise on seal ka inimesena ikkagi väga oluline tegelane ja seesama, nimetame seda võib-olla skeemi keemiaks, mis teatud skeemide vahel tekib. Et kui üks on näiteks klient on selline võib-olla natuke dominantne või kellel ei ole lapsena piire pandud ja tal on näiteks selline, ütleme siis õigustatuse skeem, ta arvab, et ta peab saama erikohtlemist ja terapeudil näiteks allutatuse skeem, see tähendab, et tema on olnud selline, kes on pidanud alati sõna kuulama ja kes ei ole tohtinud midagi öelda, siis mis siis juhtub nende vahel, eks ole, et tegelikult klient vajaks piiri, et terapeut suudaks talle empaatiliselt seda piiri kehtestada, aga terapeut on selline natukene kas tossikene nii-öelda või ta on natukene siuke, ei ole julge piisavalt, eks. Ja siis tegelikult ei saa väga hästi ravida, see on raskus, eks ju. Ja siis see on muidugi tore selles mõttes, et see on siis väljakutse terapeudil jälle järjekordseks enesearenguks, et siis oma skeemiga tegeleda, eks ju. Ja ise siis selle kaudu tegelikult ka paremaks inimeseks saada ka oma elus. Tegelikult võib olla sellest ka terapeudil kasu, et see raskus tekib tal selle kliendiga. Kas te tahaksite äkki avaldada, et võib-olla skeemiteraapiaga töötades, et mis te selle käigus enda kohta olete õppinud? Väga palju. Kas tahad rääkida lähemalt? Nagu ma juba alguses ütlesin, et see minu puhul aitas ju üldse pääseda endani. Et kuigi mul oli selleks ajaks juba üsna palju teadmisi psühholoogiast, inimpsüühikast, pereteraapiat õppisin parasjagu, isegi olin käinud pereteraapias, aga ikkagi oli mingisugune nagu takistus ees. Nii et kõik need praktilised, mina väga hindan skeemiteraapias neid kogemuslikke tehnikaid, mis aitavadki saada kontakti emotsiooniga, mille tulemusel mina näiteks sain teada, et mul ongi emotsionaalse pidurdatuse skeem, et ma ei lubagi endale emotsioone tunda ja see on omakorda suureks kaitseks ja sinna peale mingid muud asjad, ma ei tea, perfektsionism ja teistele meeldimise püüd ja nii edasi, et siis see võimaldaski just see kontakt endaga ja kontakt oma emotsioonidega võimaldas üldse järgmist etappi, järgmist edasist arengut isiksusena ja kindlasti ka terapeudina. Minu jaoks võib-olla see, mis kõige rohkem, mis ma olen õppinud, on see, et inimesed on tegelikult väga õrnad ja nad on väga sarnased, neil on tegelikult kõigil ikkagi samad emotsionaalsed vajadused, isegi kui nad käituvad nii, nagu neil ei oleks
või nad käituvad nagu nemad oleksid kuulikindlad või neil näiteks, kes ütlevad, et minu jaoks siuke pehmo värk ei istu, eks ju üldse, siis tegelikult neil ikkagi on need samad emotsionaalsed vajadused. Et näha nagu nende maskide taha, see võib-olla on üks väga oluline asi, mis see on andnud. Ja teine asi on nagu, et mingid ebaloogilisena tunduvad asjad on see teinud minu jaoks loogiliseks. Et mul on väga suur vajadus asjadest aru saada või mõista. Ma olen teadlasena töötanud pikka aega ja mul on nagu see loogika on mulle tähtis. Ja siis haiglas töötades ma vahel ei saanud aru mingitest käitumistest. Aga nüüd skeemiteraapia süsteemne mõtlemine on selle nagu mulle arusaadavaks teinud. Ja siis on palju lihtsam töötada, kui ma saan aru, miks asjad on nii, nagu nad on. Siis ma ei ole kuidagi segaduses või nõutu oma kliendiga. Minu puhul veel oli ka selline asjaolu, et kuna ma olen pereterapeut ja töötan suhetega, siis see andis ka sellise intrapsüüilise vaate juurde sellele inimeste vahelisele suhtele ja ka kindlasti tööriista, et kus täpselt samamoodi ma võin töötada paariga või perega ja seal on mingi plokk inimese sees, siis see selline skeemiteraapia vaade aitab teda paremini mõista ja seda omakorda panna süsteemsesse vaatesse. Et see kindlasti need kaks suunda täiendavad teineteist minu jaoks. See kõik on väga-väga põnev, aga nagu me juba ütlesime, siis skeemiterapeute Eestis on väga vähe. Aga kuidas meie kuulajad võiksid hakata oma skeeme iseseisvalt märkama ja kas äkki on mingid tehnikad, mida meie kuulajad saaksid ise proovida? Kõik algab ikkagi märkamisest, teadvustamisest ja kui ei saa aru, mis toimub, siis järelikult on ka mingeid teadmisi vaja. Nii et eelkõige, et kui on mingid häirivaid valdkondi või olukordi, siis eelkõige vaadata ennast, vaadelda, võib-olla panna kirja oma tähelepanekuid, mis minuga toimub, kes täpsemalt kutsub minus esile ühtesid või teisi emotsioone, milliseid emotsioone. Selleks, et emotsioone ära tunda, on vaja üldse vallata alustuseks emotsionaalset sõnavara. Et õnneks praegusel hetkel on juba piisavalt ka eestikeelseid raamatuid emotsioonide kohta, et tasub neid kindlasti ka lugeda. Ehk siis, et õppida eelkõige ennast paremini tundma. Ja kui on soov just nagu skeemide kontekstis ennast paremini tundma õppida, siis inglise keeles on päris palju materjale juba tänapäeval, nii internetis saab lugeda, podcast'e kuulata, kui ka raamatuid on olemas. Eesti keeles on ka olemas selline raamat nagu Tundelukkud, mida skeemiterapeudid Eestis ei armasta väga palju, aga seda sellel põhjusel, et seal ei ole kasutusel õiged terminid. Skeemide nimed, olekute nimed on seal täiesti laest võetud. Aga oma sisult ikkagi räägib see raamat nii skeemidest kui ka olekutest ja kindlasti aitab mõista paremini ennast. Mina võib-olla tooks lisaks välja selle, et tegelikult on väga palju saadaval leitavad ka meditatsioonid, visualisatsioonid, sellised võib-olla ka äppe on olemas tegelikult, aga nüüd selles maastikul orienteeruda võib-olla raske küll vahel. Aga ma soovitaks ikkagi mingisuguseid teadveloleku, inglise keeles mindfulness, meditatsioone, ma soovitaks enesekaastunde oskusi arendada ja seda saab ka tehes harjutusi raamatu põhjal, kuulates meditatsioone ja tõesti kogemusse minnes. Et need on oskused, mida saab iseseisvalt ka arendada eneseabi raamatute järgi. Need on kindlasti väga heaks võimaluseks enda sisemist last ka lohutada, aidata, taluda emotsioone, võtta olukordi neutraalse vaatlejana, aktsepteerivalt hinnanguvabalt uurida. Need on nagu eeltingimused sageli ka, et üldse oma skeeme hakata ravima. Et siin on juba kõlanud 3 raamatut tegelikult. Üks on enesekaastunne, teine oli Tundelukkud ja 3. võib-olla pealkiri ei olnud kõlanud, aga Üksindusse jäetud on üks väga tore raamat, mis aitab mõista just seda emotsionaalsuse olulisust ja saada paremini kontakti iseendaga, millest võib hakata või alata väga põnev teekond.
meie vestlus hakkab lõpule jõudma, aga võib-olla täitsa lõpetuseks ma veel küsiksin, et andke üks selline nõuanne või soovitus inimestele, kes soovivad oma emotsionaalsete mustritega tööd teha. Mul tekkis selline, mul tekkis mõte, et see on nagu noortele inimestele nagu üks ja vanadele ja vanematele. Siis võib kaks anda, hea küll. Et kui ma mõtlen nagu vanema inimese peale, siis ma ütleks seda, et mitte kunagi ei ole hilja. Et ka kui sa teed endaga tööd, siis see on sinu lapselastele ka väga kasulik või noh, et see ei ole nii, et eluaeg olen selline olnud ja nüüd ma siis võib-olla nagu näitaksin, et ma tegin valesti sellega, et see ei ole, et tegelikult alati saab areneda. ja teine noortele ma ütleksin nagu seda, et tegelikult ei pea väga, olukord endal väga hulluks minema, et kuskile pöörduda või tegeleda enesearenguga, et ennetus on tegelikult parem kui ravi. Noh, nagu öeldakse hammaste pesuga, et noh, et ma ei taha ju pärast suuri hambaauke nagu endale, et ma teen ikkagi pesen hambaid, see on nagu sama on ju vaimse hügieeniga, et võiks nagu selliseid oskusi arendada noh, noorest peast, kui probleeme polegi üldse. Julia, mis oleks sinu nõuanne? Mul oleks selline nõuanne. Pane tähele, kuidas sa suhtled iseendaga. Sest tihtipeale, on ka minu kogemus ja väga paljude klientide kogemus, tihtipeale on ka meie skeemid ja olekud nii tihedalt kinni ühes konkreetses olekus, kes on sisemine kriitik. Et juba oskus pärgata seda kriitikut ja oskus temaga kuidagi nagu ümber käia on poolvõitu. Kohe kindlasti poolvõitu. Nii et alustuseks õpi märkama, kuidas sa iseennast kohtled, iseendaga räägid, iseendast mõtled ja arenda enese kaastunnet. Suur aitäh teile, et mul oli väga põnev jutuajamine, et tõesti skeemiteraapiast inimesed ilmselt väga palju ei tea, et te avasite meie jaoks seda täiesti uut maailma ja lasite meid ka sinna teraapia tuppa. Et suur aitäh teile selle eest. Minuga olid täna stuudios skeemiteraapiast rääkimas psühholoog, pere- ja skeemiterapeut Julia Laanemets ja kliiniline psühholoog, skeemi- ja psühhoterapeut Marika Paaver. Aitäh ka meie kuulajatele ja peaasi on enda jaoks iga päev midagi head teha. Nippe ja soovitusi ning muidu huvitavat lugemist vaimse tervise kohta leiad ka meie kodulehelt peaasi.ee ja sotsiaalmeediakanalitest. Peatse kuulmiseni!